hakka rääkima? Võid hakata. Eile õhtu algus varustuse kontrollist. Me kontrollisime siis mitte kogu varustust, vaid olulisemaid komponente varustusest ja siis erilist tähelepanu pöörasime selle juures relvade ja laskemoona ohutuse ja kasutamise reeglitele rajal. 4, 3, 2, 1, go! Ja siis läksid võistlejad rajale. Kella 9 läks esimene võistkond rajale ja algaski siis eilses külmas öös rännak. Soome võistkonna kohtumist karuga lugeda vahejuhtumiks siis küll, jah, aga see lõppes õnnelikult, see tekitas meis sellist elutervet elevust, et küll tuli vist, kui ma õigeti mäletan, siis soomlastel tuli mõned hoiatuslasud teha paukmoonaga loomulikult ja siis mindi suhteliselt rahulik meelselt lahku, nii et kõik sujus hästi. Meil oli täna tegemist siis meditsiini ülesande lahendamisega, kus oli selline ülesande seatud, kus tuli ühe perekonna päästmisega tegeleda, kes oli sattunud kaudtule alla. Nad tuli siis põlevast majast välja toimetada, nende vigastusi hinnata, nad ära transportida ja siis selle ülesande täitmise juures hinnati ka kontakti võtmist siis päästeteenistuste ja vajalike instantsidega. Miini ülesanne, siis sapööri ülesanne seisnes miinide leidmises. Oli siis maapind oli jagatud ruudustikuks ja sealt tuli siis otsida päris miinid ja neid eristada ka siis pettemiinidest. Ja laskmine oli siis kõigepealt automaadi laskmine erinevatel kaugustel asuvad sihtmärkide pihta, nii et tiim pidi töötama meeskonnana. Et üks mees ei tulistanud mitte kõiki märke, vaid tuli siis ära jagada, kes on nagu täpsema silmaga vend, kes oli siis kuni 200 meetri kaugusel asuvate märkide peal ja nii edasi. Ja püstol siis tavaline lähivõitluse relveks, et distantsil 25 meetrit umbes mehed läbisid kõigepealt jooksuga siis ühe vahemaa, et siis hingeldades tabada aja peale umbes 25 meetri kauguselt ja see olukord siis üsna hästi imiteerib ka tegeliku lahingolukorda, eks, lähikontaktid.